Assalamualaikum Bunda, kembali lagi di dapur Umi. Kali ini aku mau berbagi tips cara membuat sirup obat batuk dari bahan-bahan alami. Ini rasanya enak dan bisa dikonsumsi oleh semua usia. Sebelumnya jangan lupa untuk subscribe dulu bagi yang belum, dan like serta nyalakan lonceng notifikasinya untuk terus dapat update-nya. Untuk bahan-bahannya ini cukup 3 bahan aja. Ini ada setengah buah lemon, kemudian 2 ruas jahe, dan madu. Kemudian aku siapkan ini wadah kaca dengan tutup. Ini adalah bekas dari selai yang sudah habis, kemudian cuci bersih. Bisa kita gunakan untuk wadah yang lain. Ini aku mau pakai sebagai wadah sirup. Langkah pertama, kita iris tipis jahenya. Kemudian iris tipis lemonnya. Kita masukkan ke dalam wadah kaca secara berselang-seling. Jadi lemon, kemudian jahe, lemon lagi, dan jahe. Jadi perpaduan sirup ini bisa meredakan batuk. Jadi untuk madunya sendiri itu sebagai antimikrobial yang dia bisa meredakan tenggorokan yang gatal. Kemudian jahenya itu bisa sebagai antitoksin dan bisa melegakan tenggorokan. Sedangkan lemon itu akan mengurangi inflamasi dan sebagai antiseptik yang alami dan juga kaya akan vitamin C. Nah, ini kita isi sampai penuh, sampai botolnya ini terisi penuh. Terakhir kita beri madu sampai semua lemon dan jahenya ini terendam oleh cairan madu. Ini sudah terisi penuh, lalu kita tutup dan kita simpan dulu ke dalam kulkas untuk digunakan minimal semalaman, dan ini bisa bertahan hingga 6 bulan. Untuk cara pembuatannya, untuk cara konsumsinya, ini kita ambil beberapa sendok dari sirupnya, kita masukkan ke dalam gelas. Kemudian kita beri air hangat. Gampang sekali kan Bun? Selamat mencoba ya Bun. Oh ya, jangan lupa untuk like, share, dan komen biar aku tambah semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.